Bueno, aquí estamos en Las Mechas para inmortalizar a Eduardo. Así dice, reclinado. ¿Qué puedes hablar a la cámara? ¿Qué te pareció?